Hmm? Taon. May taon na to? Sige. Row, row, row your boat. Ay, Let's close. ha? I-close na to. Close na. Kay maglorga na. Pipip. Maglorga na ang baby. Asa pa dulong? Isano? Magpalit. Unsay paliton sa baby? Unsay paliton? Ha? Lasin ba? Unsay paliton? Lasin. Ha? Lasin ba? Unsay paliton? Wala ko kasyabot. Unsay paliton sa baby? Salut. Ha? Salut. Salud. Salut ba? Salud.